N'iteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunze ico mubandanya kudukurikirana muherereye irya nino mu makungu ya kure. Mwese mudukurikirana muherereye ku mugabane w'Abanyamerika, abari hirya no hino ku mugabane w'Abanyaburaya, wa Aziya, wa Afurika, abari ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, intara, amakomine n'imitumba, ubucimbira, imisozi bigiye bitandukanye, ibihe vyiza nivyo ndabipfurije. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa, fyonda sabone hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri, amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, havutse ibomborabombora mu mugambwe wa CNDD FDD. Inyuma yaho Colonel Reveriyano Ndikuriyo arungitse ikete arirungikira abagumyabanga bose b'umugambwe CNDD FDD, aho yaciye ashikiriza anavuga amajambo akomakomeye cane avuga ko umwete ubwira abonana abagumyabanga ba CNDD FDD nta nkeka ngo iterambere bagezeko ngo arababonamwo imbonakazoza yo mu mwaka w'ibihumbi 2040. Colonel Reveriyano Ndikuriyo kandi mw'ijambo rye yabandanyije avuga ko abo benegihugu, abo banyagihugu, abo bagumyabanga ba CNDD FDD ko ababonamo ko bazoronka intsinzi ngo nk'uko vyamye, nk'uko vyahora, ngo intsinzi itagabanyije. Ariho yahereye atangura kubasaba ko bagomba guterera ibikorwa vyo kwiyamamaza mu matora agiye kuza umwaka w'ibihumbi 2025. Uyu Colonel Reveriyano Ndikuriyo rero yatanguye gusaba abanywanyi b'umugambwe CNDD FDD guterera ibikorwa vy'amatora, ibikorwa vyo kwiyamamaza. Benshi batanguye kuvuga ko rero ivyo Colonel Reveriyano Ndikuriyo ariko arasaba abenegihugu ngo biboneka ko bikomakomeye cane ari ukunyonya abenegihugu, ngo kuko umugambwe wa CNDD FDD ufise uburyo, hari amahera asanzwe arihwa n'abagumyabanga yo kuja gufasha uyo mugambwe, ngo niyo yokabaye yifashishwa mu kwiyamamaza no gutunganya ivy'amatora. Uyu mugambwe uri ku butegetsi bikaba biboneka ko ibintu bibandanya kuba bibi cane, ibintu birabandanya gukomera. Uyu Colonel Reveriyano Ndikuriyo uriko arasaba abenegihugu, abagumyabanga guterera ivy'amatora ngo aba CNDD FDD ku mitumba, cane cane abakuru b'imitumba n'aba chef de zone baba CNDD FDD ngo barabandanya gutangura kwaka abanyagihugu bose badakuyemwo n'umwe, cane cane abikorera utwabo, abadandaji hirya nino mu makaritsiye atandukanye, babasaba ko bagomba gutanga intererano y'umugambwe wa CNDD FDD, umugambwe uri ku butegetsi. Benshi bavuga ko rero ibi bikorwa vyo kwaka intererano barimo barusahurira mu nduru, abansumirinda bagiye kuvyitwaza hama bakanyaga abenegihugu amahera yabo. Abo mu mugambwe wa CNDD FDD bamwe bamwe batanguye kuvuga ko babona ko hari aba CNL bagiye kubirenganiramwo, bagiye guhura n'akarenganyo gakomakomeye cane.
Rose Hakizimana uyu muramuzi asanzwe avuga kuri politike y'u Burundi, we avuga ko CNDD FDD yose ikwiye gutanga imihoho itanakwiye kwitoza ngaha mu gihugu c'u Burundi, ngo kuko babona ko mu gihe imaze ku butegetsi atakindi yamaze atari uguhohotera no kunyonya itunga ry'u Burundi no guhohotera agateka ka zina muntu abana b'u Burundi, nk'uko amakuru ariko aragenda abivuga. Gushika mangaya umugambwe wa CNL utwarwa na Agathon Rwasa ukaba uri mu yabira, kuko cane cane inyankamugayo za CNL zibandanya guhohoterwa irya nino. Ivyo vyose nivyo Rose Hakizimana ashikiriza, avuga ko abanywanyi b'umugambwe CNL bariko barakubagurwa, abandi bagafatwa, bagahagarikwa, bagatwagwa, gupfungwa, nk'uko amakuru agenda abivuga. Agathon Rwasa ntasiba kwiyamiriza umwe wese ariko arahagarika, umwe wese ariko arafata abanywanyi b'umugambwe CNL akabajana kubafunga abaziza akarenganyo. Amakuru dukesha ikimenyesha amakuru Haguruka, iradiyo Haguruka, aremeza ko hari abasirikari batanguye kuvuga ko nabo biyamiriza ubutegetsi bwa CNDD FDD, ko ivyo baciye bahendwa n'umukuru w'igihugu ngo ntavyo baciye baronka, none ubu butegetsi bwa CNDD FDD ngo bwatanguye kubaka intererano y'amatora. Abasoda nabo baravuga ko rero ngo mu gihe ubutegetsi bw'igihugu cacu c'u Burundi butwawe na CNDD FDD buheraniye amafaranga menshi, abo basirikari ngo biboneka ko nta kintu ubwo butegetsi buriko buramara atari ukunyonya itunga y'igihugu n'iry'abenegihugu. Uyu musirikari yaganiriye n'ikimenyesha makuru Haguruka, akaba yaciye avuga ko hari abasoda bagomba kuja gusubirizwa mu gihugu ca Somalia, ariko ngo ubutegetsi bwa CNDD FDD bivanye n'indonke n'inyungu barondera muri abo basoda bari ngaho muri Somalia, ngo baciye banka ko hajayo abandi baja kubasubirira, baja kubakorera mu ngata. Ivyo vyose uyo musoda arabandanya yidoga avuga ko ivyo baciye bahendwamwo n'umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye, aho yari yijeje ko abakukuruke bazobona agashahara kisumbuye, ko ngo vyari ukubahenda, vyari ububeshe, ahubwo ngo vyaciye bikoroka biramanuka bija hasi ugereranije n'uko babona vyari bimeze mu minsi yaheze. Bintu bibandanya kuba bibi cane ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi, ibintu bibandanya gukomera cane. Barabona ko rero vyaciye biyangara, kandi n'ubuzima ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi biboneka ko ubuzima bwazimvye, ibintu vyose birazimvye, ukwiyunguruza ni ikibazo, igitoro carazimvye, ingendo zarazimvye, amatike yo kwiyunguruza yarazimvye, imodokari ntiziboneka zunguruza ingenzi kuva mu gisagara ca Bujumbura uja ruguru mu ntara, canke no kwiyunguruza ngaha mu gisagara ca Bujumbura ntivyoroshe. Amatukutuku n'amapikipiki n'amakinga vyaraciye bibuzwa ngaha mu gisagara ca Bujumbura. Ivyo byose biraboneka ko ari ingorane zikomakomeye cane ngaha muri kino gihugu cacu c'u Burundi, kandi ko abenegihugu bashavuye cane.
bashavujwe n'umugambwe uri ku butegetsi, mbere n'ingingo bagenda bafatira abenegihugu zikaba ari ingingo z'agahotoro ziriko zirakoreshwa ngaha muri iki gihugu. Kugira ngo amakuru mwene nk'aya aza gushikako, fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa fyonda sabone. Muraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa n'agahwane.